Mbuya mono sana omoriki oito Job Maangi ase ogotwariganiria oroboti oru ase enchera y'oboikeranu. Korende gotigana nayio na gosuka motwe ase oroboti ronde nigo ngokomanyia buna chitariki 31 omotienyi 12 omwaka bw'echilifu bibere 22 nario eriomoerio omonyaroka Charlene Judith Tumbo arorokanete ase enka yabo. Omonyaroka oyio bw'emiaka 14 Ase korwa ase ekenyoro gia Borangi, ime y'ewodi ya Marani, ebunge ya Kitutu Chache North, nigo agenderete korigigwa nabaibori babo ase goika bono iga ataratoka. Korende nigo besokire bene na koboria onde bwensi oramorore goaka oroboti. Korende omoriki oito Dipon Asanya namange. Eamate eyemo korwa ase ekenyoro kia Borangi ime y'eward ya Marani ebunge ya Kitutu Chache North nigo ere nomoichano omonene magega y'okobora kw'omwana obo omonyaroka bw'emiaka 14 korwa inka chitariki 31 omotienyi 12 omwaka bw'echilifu ibere 22. Igo onde nomoichano ase omochokoro one onsiriretie okorokwa Judith Sarini. Igo tore nobwoba obonene, twatemire komorigia kera ebituo, ntoramonyora mpaka chikanisa chionsi. Onde bwensi omoroche asare, anyare gototebia. Ase eng'encho amasomo aya airanire magega eform twarenge. Rituko erio asibeti chianga akaanekera, lakini naga nagasaine korera ekero are koanekera, agatira, nkamobekera echaye akaanga, ake iga akabeka chianga chiaye ebagi, agachaka kogenda ekero twamoirania akaanga. Gaki nabasoroire abaminto onde bwensi okamorocha ande, gose onde okamobwate, tari goitwa. Gaki ake eripoti gochia ase egetuo kere ang'e, egere naintwe batwakere esimi tomonyore. Tore na obwoba de riberera ase chinkoro chiaito ntori korara botuko na omogaso, amasomo aya airanire magega. Omwana Charlene Judith Tumbo Nigo agosoma ekerasi gia ikomi ase esukuru ya St Mary's Lwak Girls egotoka ime y'ecounty ya Siaya. Ntosiretie omwana Sharine Judith ore gosoma St Mary's Lwak aria Siaya County. Iga asirete korwa nka chitariki sarasini na moja omotienyi o December omwaka oria oera. Mama omwabo mbirero are ase okobora kw'omwana oye omotangi, oyio babegetwe ogosemeria kwabo buna efamilia. Boigo nigo ateba ng'a buna abaibori mbamoete omwana obo chingaki ching'ororo ase amasomo aye, korende mbamanyeti ekiairerete ogotama kwaye korunka. Nikapea mwenzake aende amwoshee hakumali akamurejesha. Hasa wakati alirudi akarudi mimi nikiwa kwa bafu naoga. Baada ya hiyo mimi nikaoga nikavaa nikarudi hapa chini nikamuuliza kwa hakika umekataa kunioshea hizi gunia? Akaniambia tu mami sitakuoshea mwenyewe utaosha. So nikaingia kwa jikoni nikaanza kunywa chai, pia akaingia akamwaga chai akaanza kunywa tukiwa kwa jikoni. I just try to advise, nikamuadvise nikamwambia nimekuambia unioshee gunia na kweli unakataa na ukanijibu wrongly wakati dadi ako hapo, imeonyesha kwamba umeonyesha kitu kama rudeness because huwa unaziosha gunia is not si ati ni kitu kingine kizito, mbona leo ukatae? Umeonyesha rudeness fulani yenye sijafurahia, nikimwongelesha tu hapo. Hasa kutoka hapo akaanza kutirisha machozi, mi nikatoka nikaenda soko. Omwana oyo tosireti iga iga are omochokoro one. Rituko erio nimbanye ninyorete ng'ina koro bare epaara, bagontebia ng'a omwana orure ka. Nkabatebia namwomerire lakini ngatema komobwatia gochia marani. Ekero mobwatete ase ng'ina akooneriaa ebinto biaye, ng'ina agantebia taramorora. Ngatema koboria ng'ina mara kabere ng'a omwana orure ka, marani aye iga achire, nonyare kontebia ase aberete? Ng'ina agantebia bono onye gwaikire mpaka iga ase 'nde. Tacheti aye bono motige, twakora nere gongacheka, abatosirire mpaka bono iga. Inche buna inche sokoro yaye, kongosaba onde bwensi okomorora ase are, atome eripoti gochia ase egetuo gia polisi. Twatemire komorigia ase abairi na ase abasani ntoramonyora. Twatemire kobeka chiripoti ase polisi na mono aria Rioma Police Station. Igo ntogendererete kobwaterana na abasikari lakini ntoramonyora goikera bono iga. Bono togosaba abagusii bonsi ase babete na abanakenya ase bare. Bakorora omwana okorokwa Shareen Judith ande onsi asare, gaki baake eripoti ase egetuo kende kia polisi gose baikere ase efamilia ase mokonyara. Magega y'efamiri y'omogaka Gesairo komenya nomoichano na ogokumia okonene ase okoborwa kw'omwana Judith Tumbo, nigo bono baakire ekoko gochia ase abanainchi bonsi bakobasaba obokonyi ase batebire ng'a onde oranyare korora omwana oywe banyare goaka eriboti gochia ase egetaseni ki'abanyanyimbo, erio omwana oyio anyare koirana esukuru anyare gosoma ache kobakonya ase bateba nere barigereretie koba eriso ri'efamiri eywe. Koripoteria Ndizi TV korwa ase ekenyoro kia Borangi ase eward ya Marani ime ye constituency ya Kitutu Chache North, Elietha Ndipon.